Amigos, estamos en el stand de Blizzard. Pues Blizzard viene presentando algunas buenas figuras, como lo es esta diva. Aquí la tienen en una base rotatoria, y de este lado tenemos a Mercy, como pueden ver, Tracer, también a May. Free comic? Thank you. Two fish. Okay. Free comic? Nos regalaron un cómic. Yes, please. Voy a agarrar otro para ustedes. Uno de ustedes se van a dar otro cómic. Otros cómics aquí para ustedes. Y bueno, también aquí en el stand vamos a ver qué tienen exclusivo aquí de Blizzard. Tienen al Soldado 76 y a Bastion, y también una diva que viene con su mecha, y un Arthas, ahí también lo venden. Es el stand de Blizzard, para que básicamente venden pops, y esto es lo que vienen mostrando nuevo.